Jisu Krista ketia daya phale ghurai kena sai ase. 12 years bleeding woman mati te ghumai kena. Jisu Masih tai laga osor te ahi kena chuishe. O bhuini, moi apuni ke 12 sal khun jai thaka bimar moi laga takat para apuni ke healing dia nohoi. Apuni hi ghor para biswas kuri kena aha dikhi kena Jehovah para apuni ke healing dise. Moi para apuni ke eku kura nai. Moi tu khali Baba laga witness ekta hi ase. Uthibi, aro tomar laga 12 sal khun jai thaka Jehovah apuni ke healing kurise. Maiki kneel down kurise. Jesus ke commandment kurise. Lord, thank you, Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Ketia etu maiki decision loise, tai jai kena tai laga friends, satini sati khan ke testify kurise. Ek din bi prayer house te naja manu tak bi 12 sal pra tai changai paise. Tinole lotha believers iman prayer house jai, iman prarthana kuri, apuni moi changai nohoile kon changai hobo? Apuni moi ke shanti nidile Isor kon ke shanti dibo? Bishi manu pra Jisu laga kotha koi. Bishi manu pra tar laga gospel gana kuri. Kintu prithibi te sai kena chaile lalas laga dunia te thaki ase. Ekjon ekjon ke poison dia laga dunia thaki ase. 38 years nodi kinar te bimar hoi kena thaka ami khan Bible te likha ase. Hebrew kotha para Bethesda nodi. Bethesda laga pukri tu ketia tufan ahi kena, angel khan ahi kena hilai dibo, ki laga bimar hoile bi tai khan changai pai. Lotha believers khan, apuni moi hardly one week pua bi Jisu ke complain kuri. One month hospital te admit kurile Jisu ke avoid kuri. Hoile bi 38 years latrine pisap bisna te kuri kena, kono bi tai ke modot kura manu thakia nai. Hoile bi ek din Jisu ketia tai laga osor te jaise. Hey, oh brother, apuni yate kiman sal, kiman deri bohi ase, moi jani ase. Aji apunar logote changai lagi na nai? Hoi, changai lage. Moi etu pukuri te ketia jabole kobo, moi ke uthai kena loi ja manu thaka na, moi laga age te kunuba polai jai. Jesus says, apuna purana adat niyom sob to change kuribi. Jehovah laga naam te uthibi. Tumi ghumai thaka bisna bukhibi. Baba laga naam te koho. Etu time te iman khushi pai kena etu manu koi ase, Isor morom kiman bita, kon bi kobole na pare, akas pra bi, tara bi uncha, tai morom tu khudai karni. 38 years bimar hua manu tu ek din bi prophets laga osor te ja nai. Ek din bi pastor, reverend, missionary osor te ek bar bi prarthana lua nai. Isor ke najana andhera te thakia manu khan bi deliverance paise to. Ami duijon iman holy living word of God huni kile deliverance napabo? Christian manu khan deliverance napabo, shanti napabo, kuntu word te likhise? Ami khan janibo lage. Elisa logote thaka nokorni para Naaman ke hudise, "Hey, apuni sipai laga officer Naaman to ase?" "Hoi." Tai to iman excited. "Moi Elisa prophets para pathaise, itu karne ahise. Apuni Elisa laga ghor te nahibi koise. Yate para ghurai kena Jordan nodi te seven times gusol kuribi koise." Naaman tai bishi gussa hoise. Kon Elisa ase? Country, state, area manu sob para moi ke salute mana, appreciate kura Naaman moi ase. Elisa para moi laga status jani na nai? Elisa para moi laga quality jani na nai? Tai bishi gussa hoise. Kele Jordan nisina letera nodi te moi gusol kuribo? Iman dangor officer. Moi laga country, moi laga bangala, moi laga desh te ekdam sapha pani bishi ase. Elijah to kon ase? Elisa to kon ase? Tai gussa hoise. Hoile bi nokorni para prophets logote thaka nokorni para Naaman ke koa ase, "Naaman sao. Moi laga suku para eye witness ase. Tai laga kotha mania manu khan sob to khali nohoi, bachi." Naaman logote both side duita nokorni na, adopted duita para. Manu laga kutta palia nisina pali kena dangor hoa duita side te bi important chulise to. Lotha believers khan. They don't forget, ekdam important word ase etu. Apuni khan bi mini kancha kura manu khan bishi rakhi thakibo ghor te. Especially Konyak manu khan, Eastern khan bishi rakhi. Advanced tribes khan. Domestic helpers khan. Moi etu khan dikhile moi suku pani giri kile. Moi bi manu laga ghor te domestic kuri kena aha manu. So many years. Tai repent, tate laga mon te kotha kurise. Jordan nodi te jaise. Jordan nodi te bohise. Gusol kuri healing napai. Last chance. Naaman ketia gusol kurise, tai laga bodyguard, tai laga sipai khan Naaman gusol kura ke lukai kena bishi manu saise. Konoba toh shock khaise. Wow! Ami laga sab Naaman laga gao tu khin bi lage, eneka thakise neki? Konoba tu poila para jani kena bi thakibo pra. Hoile bi pani te jai kena Jordan nodi laga pani hath eneka olaisile. Kali rati jonam kura bacha laga skin nishina Jehovah para Jordan nodi te healing kuri dise. Tai pani bithor te bohi kena Jehovah ke hath uthaise. Lord, the cross before me, the world behind me, the cross before me, the world behind me, the cross before me, the world behind me, no turning back, no turning back. Sob tai ke Jehovah para Naaman ke regret kuribole di ase. Tai laga leprosy bimar para Naaman ekla repent kura nai. Thousands of thousands people. Yes. Tunnel para prarthana kura tu yes. Elijah laga Jisu Krista. Abraham, Jacob laga Jisu tu living ase. Lotha believers laga Isor bi living nohoi. Christian manu khan ko bi dead living logote, dead Jesus logote ami khan hohai nokuri. Living Jesus. Living God logote ami khan morom kore. Naaman pra Elisa ke dibole poisa bishi ready kurise, kintu Elisa says, "Naaman, moi apunar laga poisa loise koile, apunar laga leprosy to moi bikri kuri kena khai ase." Etu karne, etu pra moi envelope te di manu khan naam likhise hoti. Aru Nangba Konyak logote 10 tithes nidibi. 10 tithes to apuna mother church konti ase, tate hi ase. Bhal pra hunibi aji. Bishi manu pra 10 tithes manu logote personally di. Hole bi Bible tu sai kena chale, wrong. Apuni Thanksgiving dibo gole to Lothatse Prayer Center laga chairman logote Scorpio ekta kini kena dibi na. Etu to 10 tithes nohoi to. Offering nohoi to etu to. Apuni Thanksgiving. Thanksgiving di apuni tiles, marble ghor banai kena notun bi dibi na. Etu offering de na jabi. 10 tithes de na jabi. Etu ke koi Thanksgiving, Lord Jesus. Sob to apuni laga plan. Etu ase de. Etu pra bishi manu pra moi ke apuni laga account dibi 10 tithes. Nai, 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 nai. 10 tithes to apuna Lotha church de dibi. Thanksgiving dibo gole ami laga notun ghor bi banai dibi na. Thanksgiving dibo gole tu Wokha di thaki bole ghor bi banai dibi, pap nohoi to. Prophets Isaiah 58 verse 7 says, "Dukhia manu khan ke ghor banai dibi, pap nai. Baba ama na thaka manu khan logote mati kini dibi, pap nai." Kintu Isor manu khan pra hi Isor pra koise koi kena dangor sap ghor te misa misi prophesy kuribole na jabi. Dangor sap khan ahi kena, "Apuni ki gari kini dibo?" Kole, "Aya, nohoi, nohobo," nokobi, acting nokoribi. Loss khabo to. To Naga manu hosa etu nabuji to. Manu dangor ghor te to prophesy kuribole to jai. Mangibole. Hole bi dangor sap khan tai khan ni Isor pra kotha kuribo, 10,000 jai ke ulai dibo. "Aya, moi to naloi thakibo." Mon to khoi, khoi ase to, hole bi tu hi naloi thakibo. Hey, na? "Why do you call me Lord, Lord?" Etu ase to, na? Ami khan busti te baba ekta thakise. Moi khan bi chalak to, tai kita bhat khabo, etu timing te jai thaki to. To, tai bhat khabole nidibole karne deri hoi jabo. Hoi jai kena tai pra koi, "Baba, jai ase de," kona. "Bohi thakibi na, bohi thakibi, bohibi." Hat to jabi koi to na. Hole bi muk pra he, "Bohibi, bohibi," koi to. Etu ke koi ase to. Sabi. Etu nishina aji dangor minister, MLA khan, politicians khan, nohoile ba business khan pra, "Aya, moi apuni laga kharicha banai dibo." "Ah, thik ase, banai dibi. Ami khan apuni karne prarthana kuribo." Etu hi koi dibi. Misa koile tai bukhibo. Hosa kurile tai laga generation banai hi ase. Tai etu church banai di kena muri jabo. Hole bi tai laga bacha, chukri chukra alive ase. Tai khan karne na, Jisu tu khomai thakibole nohoi to. Kam kuribo to. Na? Age te bi koise na moi, Bolero kini kena dibo. Kiman bi khushi ase. Jodi tai khan para mangi kena thakile, etu tu diktar hobo de. Hole bi apuna para hi chairman logote, "Moi Bolero dibo," koa dia nai kole na. Kuntu para ulaise, etu jaga te kiba ekta to ula. Nangba Konyak likhibo. Aru etu devotion te jai kena hali dibo. Offering. Aru coming Sunday te to khali etu hi pura honi bole ahibo, mota khan especially. Pastor pra, "Nangba Konyak rupees 50," kole, "Ah, bolise. Sunday te bi 100 dibo lage." Aji to 50 dise to. Aha Sunday te to naam pura karne 50, aru 100 dibo. Aru pura nai kole to, "Moi la naam pura nai na. Next te pabo pura." Etu Isor ke dibole laga poisa loi kena, mota khan, eka pasa chiria eta pana. Etu karne apunar laga jiban te family te dukh log kore. Etu karne apunar laga jiban te shanti napai. Aji yate bimar manu khan kiman jon ahi kena ase. Konuba manu khan to Nangba Konyak logote biswas kuri kena aha manu bi thakibo to. Konoba manu khan toh Nangba Konyak laga sermon kenika huni etu bi ahi kena thakibo toh. Hoile bi moi ke biswas nokuribi nokobo, ami ke bi biswas kuribi, kele moi Jisu manu ase. Aru main toh Jehovah ke biswas kuribi. Konoba tu online te tai tu wheelchair pra bi uthai di. Tai tu kisum kisum deliverance kuri. Moi laga bacha tu eku bi kuribole dia nai aru ki. Tai tu kisum kisum bhal kuri thaki, moi laga bimari tu eku bi hua nai. Misa ase. Moi laga chukuli hi mari kena jabo. Bishi manu. Hoile bi chukuli namarile bhal nai, maribi de. Chukuli namarile age najai to. Na, apuni biya ase, biya ase koile hi age jai. Bhal ase koile lasting nohoi, giri jai. Manu pra biya ase koile ami duijon ke prarthana point dia hi ase koise to. Na? Hoile bi biya to ketia bi khushi napai. Bhal bhal hi bisare. Ekdin Eastern manu khan ase na nai? Hello? Ase na nai? Jawan chukri khan, shadi nokuri kena thaka khan, ekbar lora khan, ekbar hath uthabi to. Lora swali bilak khan. Hello? Sob shadi hoise? Hello? Ai, olop lamba uthabi, moi poisa manga nai. Hath manga hi ase. Olop lamba uthabi to. Kosol kura nai. Ephale to moi nisina kala kalai dikhi ase. Bhai bhoni khan, relationship to Jisu laga icha te relationship thakibi. Phone bhal pra shadi kuri kena divorce hua borta hoise Lutha town te. Phone bhal video call pra look kuria manu khan Wokha te divorce jai kena aba baba khan sorom pra borta ase. Oh, my brothers and sisters, my life experience. Itu karne aji moi laga life te biya bhal sob moi touch kurise. Moi kitian jail te thakise. Moi laga friends khan ama baba khan look kuribole ahe. Hoile bi moi etu time te kandi, Jisu, moi bi ama baba thakile aji gate te ahi kena moi ke look kuribole ase ne? Hoile bi kon bi moi laga osor te aha nai. Jail te ja nai koile aji moi missionary nathakibole thakise. Manu laga ghor te domestic helper nokurile aji moi Isor kotha naparibole thakise. Lotha believers khan, khali hath aise, khali hath jabo. Hoile bi prithibi te thaka time te, ami duijon jai joa time te kiman galti hinsai baji kuri kena kam kuri thakile bi, etia apuni present, joa kali tak bi apunar nohoa andhera phaltu rasta te jai kena ase niki? Etia Lotha Prayer Center te bohi kena thaka time te notun mon kuribi. Apuni laga pap, moi laga pap, jai joa laga kandi kuri thakibo koile, Jisu pra apuni moi ke khemai dibo? Nadibo. Hoile bi prophets Isaiah pra koise, joa kali apuna ki galti pap kam kurise, Isu Jisu ke kobi. Itu yad kuri nathakibi, Satan advantage hobo. Hoile bi etia apuni holy, etia sapa thing khara kuri kena thaka time te, new, born again, repent. Joa kali manu ke hurt kuri dia, forget kuri dibi. Joa kali apunar logote biya kotha koa, apuni forget kuri dibi. Notun jiwan, notun life, itu hi ase. Besi manu khan, Christian manu khan pra aji healing service lobo, etia healing hobo lage. Etia healing hua nai koile, Lotha Prayer Center te najabi de, kam nai koi. Aji mangi kena apuni laga family te shanti pa nai koile, prayer chairman logote sabole mon nathaka hoi jai. Itu laga living change kuribi Christian manu khan. But Bible says, apuni itu sal 2025 te, August 8 to 10, Revival iman dangor te attend kuri kena, kandi kena pratna kura laga awaz. Coming year, 2026 te same date time te sofa te bohi kena khabo. Gari bhal chulai bo. Ghor bhal banabo. Kintu 2025 te August 8, 10 te prarthana kura laga blessing ase koi kena, kam success hua time te Jisu ke pauri jai. Christian manu khan. Hoile bi Jisu Krista he koa toh, apuni laga jiwan te napara laga jinis ahile bi dhanyabad dibi. Kam chitile bi dhanyabad dibi. Wokha town te eneka ase na nai? Dusra Naga manu khan moi bishi huni. Aunty, uncle, apuni laga chukri toh MPSC pass hoise. Hoi, kopal bhal. Kopal para nohoi. Apuni laga chukra toh bimar bhal hoise. Hoi, kopal bhal. Kopal para nohoi. By the grace of God, kobi. Isor laga grace para ase. Apuni khan laga prayer para ase. Jisu laga morom para ase. Bisasi manu laga prarthana para moi laga swali MPSC pass hoise kobi. Hoile bi Naga manu khan kopal te bishi mori ase. Lotha believers khan. Lotha manu khan kunuba aji bi eneka ase na nai? Ama aro baba, bacha chukra aro baba, eki cup mutu khai kena aha bi ami dikhi ase. Ama aro swali, nisa pani talab test bhag kuri kena kha aha bi moi bishi dikhi ase. Apuni duijon bhabi ase, friendship ase. Apuni duijon bhabi ase, moi jon te close friend ase. Ek din apuni duijon bi norok te log kuribo. Bacha logote baba khan para, "Hey, aibi to, la, biri loi kena aibi." Bacha to etu biri kinibole jabo, kali jabo, porsong jabo. Olta tai to biri laga rasta khuli jabo to. Ama khan bi chukri ke talab pani bi chalo. Hodai bacha ke pathai. Sorom kuribi ama khan, baba khan. Isor kotha hikabi na, Isor kotha. Sunday school jabole hikabi na. Bible kotha hikibi. Association Isor kam kura manu khan ke close kuribole hikibi. Gospel gana hikibi na. Kele nisa pani kinibole pathai bacha ke? Sorom kuribi. Jodi mukha manu khan eneka thakile, lotha believers khan eneka thakile change kuribi. Hey, ami sob jaga te etu kahani koi thake. Kikra laga kahani. Tai laga ama para bacha khan jonam kurise. Tai tu dur para sai thakise. Ama para bacha ke, "Hey, bacha khan, moi manu khan ke bishi sorom ase. Kele apni khan eneka tera mera berai ho?" Bacha para, "Ama, moi khan bi apni kineka berai, eneka he berai ase to." Baba cigarette khaile, chokra bi cigarette khabo. Etu thakise de. Nabachabi. Moi serious hole nohobo. Ama talab khai kena suru kurile bacha bi talab khabo. Etu nimite na. Aji ami khan laga prayer chair member kowa huna nai. Tai officer para retire hoise. Tai laga bacha doctor dise. Tai laga bacha advocate dise, lawyer dise. Aru ekdam NL officers dise. Tinole tai ke sai kena bi ki lesson pai. Aro Nangba Konyak aji Lotha prayer center te khara kura tu. Aji moi iman dukh kuri kena apni khan ke Isor kotha koi ase. Isor kotha moi koi, gari moi chulai. Moi dukh kuri kena muri jabo. Moi logote Isor para blessing kura lora duita ase. Chukra duita to aji ami khan laga prayer chairman laga bacha nishina hobo lage. Missionary evangelist. Tai jun thon hua dikhi kena Naga manu para kobole dibi na. Hey, tai laga baba Nangba to thing para berai kena, manu laga hensai pukhi kena, Jisu kam kuri kena murise ho. Tai laga blessing para rich hua ase. Etu kobole dibi. Etu laga mentality Isor kam kuribi. Etu laga bhal soch banai kena Isor kam kuribi. Hoile bi Christian manu khan ke sai kena najaile, naam to hi lobole mon, famous kuribole hi mon. Ek din, dui din fasting kuribo. Praise the Lord, praise the Lord. YouTube te halibo. Kali to aro praise the Lord, praise the Lord ka look kuribo. Kam nai. Etu karne Jisu ke dhamali nokuribi koa ase. Hey, lotha believers khan, famous hobole mon jaile na, hosa Jisu ke lobi. Automatically Isor pra famous kuribo. Ne? Aro bhal ghas thaka jaga te to na, mati khundi kena hoile bi ahibo manu. Akas te hoile bi ahibo. Hoile bi nijor laga takat pra famous kura to kiman deri jabo. Na? Eko nohoi to. Hoile bi automatically Isor laga God's gift, Isor laga gift to hosa ami khan cholaise koile, automatically ami duijon namatile bi manu pra ami duijon ke invite kuribo. Example, aji moi Chutaban te dui bar aha to moi tai khan ke convince kurise. Matibi na. Dusra preacher khan nisina. Isor pra moi jabi koi ase, itiya he koisa ho. Matibi na pastor. Isor pra moi ki jabi koise. Itu khan laga profess na anibi de. Itu khan pra na poison laga bijon hali di. Hoile bi ami duijoni thik thakise koile, ami duijoni hosa kam kurise koile, aji bi moi ke dui bar mati ase to. Tai khan nijor pra program banai kena, Isor laga program banai kena. To moi ahibole mon ase, aha nohoi to, eneka chulibo koa. Hosa kurile, hosa thakile. Hoile bi Naga manu khan besi acting kuri to. Prarthana kuribo. Pastor, Reverend, Doctor khan itu pra biswas nokuri to. Isor kam kura ami khan ke. Association laga leader khan itu pra brainwash hoise to. Tai khan hobole right ase, moi bhabana to. Isor manu ami khan laga mukhi thik nai. Isor jana manu khan laga sukui thik nai. Isor jana manu laga chipai thik nai. Nisa pani kha manu khan, aji kot pra MC khabo na, khali itu hi ase tai khan laga. Dawai kha manu khan, aji kot pra moi chor kurina khabo, khali itu hi ase. Ami khan itu janibo lage de. Prophesy bi aro hodai nadi, misa ase. Vision kotha bi hodai nadi, misa ase. Kele Naga manu khan Bible nopore? Puribi. Jisu koi ase to, "Hey, kana kura sob to moi pra aha nohoi de." Jisu koi ase, "Prarthana kura sob to moi pra aha nohoi de." Kele? Receive kuribo na nokuribo? Hosa bijon na bhal bijon ase? Nijor jani jai. Nijor jani jai. Nang ba Konyak ekla pra Isor kotha pare niki? Apuni bi kosis kurile Jisu moi logot ki di, apuni ki di kena ase? Moi ekla pra healing dibole pare niki? Moi ki ki takat ase apuni ki bi di kena ase? Biswas kuribi aji rati, lotha believers khan. Itya tu ami khan laga bhabana tu na, Lotha Association kenika unity kuri dibo. Lotha tribe harai kena thaka jawan chukri khan kenika tai khan banai dibo. Khali itu laga. Itu nimiti aji last healing service. Bimar manu khan kiman jon ahi kena ase, sob ke dhanyabad ase. This morning laga sermon te koa nishina ami khan sob Jericho city nishina kuri dibo. Notun Jerusalem banai dibo Wokha town. Bimar thaka manu khan, mon dukh thaka manu khan. Healing koile to ami khan bhabe mati te giri kena itu ke healing. No! Anointing koile to ekdam hat hili kena itu ke namati to. Anointing, Holy Spirit, miracle, wonder, signs, that means apuni laga biya mentally change hoise koile miracle. Apuni manu ke suku chuli thaka patili hoise koile God's wonder, signs, miracle. Itu ke koi to, hoile bi. Bishi dikdar ase de, ami khan Christian manu khan, etu para. Apuni last te boile bi Jisu apuni logote ase to. Hosa apuni pray kurile. Ami nichoile bi Isor apuni logote ase. Hoile bi Christian manu laga living biya to. Ami didi ke pratna kuri kena pathai dibo. Amen. Aru itu mala he ephale ahibo. "Moi ke bi dibi to," kobo. Ephale patha aro ephale, "Moi ke bi dibi to." Napabo. Napabo. Hoile bi Jisu koa to, bimar manu khan karne prarthana kuribo kote, last te bohi kena, "Jisu, etu prarthana to apuni laga ichha ase koile, moi ke bi touch kuri dibi." Last te bohi kena, amen to lobi to. Tate miracle ase. Tate blessing ase. Yate pulpit te stage te aha ekla deliverance hobo nai Bible te. Apuni ghor te online te sai thakile bi deliverance tate ase. Etu nimite aji mokhan believers khan jabole mon nai. Hoile bi yate thakile bi kali morning bhat dia to olop sakuli suku para dibo. Aji tak to kam kura para bahali dia ase. Hoile bi kali morning to kam khatam hoise to. Bhat dile bi ekta nabumchi kena dibo. Boil nohoile kiba ekta short dibo. Moi jane kile, etu bi aro chairman para pathabi, pathabi ko. Aji rati worship team khan sorom ase de. Jabole karne pray kuri dise de. Eku nohoi, yate nokhomaile niche te khomabi. Yate para jaile hoise to. Kali morning ami khan jai jabo. Aro September 20, 21, 2 Chemang Prayer Center te ahibo. Ami khan look kuribo. Aro December 14, 15, 16 Merapani. Tate look kuribo. Continue. Next year tak ami khan approach ase. Moi laga ministry, moi khan laga team, maiki bacha karne bi hodai prarthana kuribi. Aro specially Lutatsu staff khan, chairman para loi kena, God bless you. Chaplain para loi kena, yate worship teams, prayer work counselors khan kiman jon ase. Nagaland te iman educated, well educated, anointed preacher khan bishi rakhile bi, ami ke enika Isor laga program te mati dia karne dhanyabad ase. Ami ki janise, ami ki kobole parise, etu koi kena rakhi dise. Jodi apni khan hunibole mon nathaki kena, ekta living, etu nokobole koise ho, etu nokoribole korise ho koina jodi ekta thakile, ami stage pra nanama agete ami khan ke maaf kuribi. Kiman jon Isor kotha hunise, sob ke dhanyabad. God bless you. Thank you. Hallelujah, hallelujah. Glory to the name of Jesus. Hallelujah. Glory to the name of Jesus. Hallelujah. Glory to the name of Jesus. Glory to the name of Jesus. Glory to the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. prithibit bhora, gyan thaka mela, apni.